Mano ya ambulan itu, minggir kito. Kalu hujan cak ini sepi motor. Jangan be di. Dek, ngapo dek WA aku ni? Bunda di mano ni? Ani? Ngapo dek WA aku, Bunda di mano? Oh, lurus tombol ni mai langsung. Coba melok dio kito tadi. Di belakang ambulan itu ai dah. Sayo dah, dah. Ngejar, ngejar, ngejar. Ai dah. Sepi, banyak lah tiduk wong tu. Apalagi cuaca hujan. Baru nak ngangkat saya ni. Langsung merah dia. Belok kiri, langsung mampir. Pagi sore. Apo lah pipinyo? Tompel. Yuk, ayo libur mulai kapan, yuk? Senin. Sampai? Sampai Jumat, caknya. Sabtu sekolah? Ah, dak usah lah sekolah Sabtu. Eh, cak lagi. Ngomong lagi dah, buat model lagi kan. Nah, ibu ini ngolah ke. Adek. Pantesan ku cari baju biru, aku dak katek di tempat adek rupanya. Siapa lagi yang masuknya kalau bukan Bunda? Koyak pulo itunyo, tibo itu Bunda. Pipis yo? Ai, dem. Tikus ya. Saan gini, koyak lagi jempol ya. Sabar. Kalu Bunda kerja di luar negeri, cak mano lah? Bunda nak jadi TKI Arab Saudi. Cak haji terus Bunda tiap tahun. Haji, umroh Bunda. Nah, kirim bae duit ayu adek. Mano lah? Coba pikirke dulu pendapatnya. Nah, sepi jalan lah, ujan malas mau keluar. Jangan be dak katek. Cengki-cengki sabuk coklat. Ngapo Mak Dila mahal nian, beli dek 2,5, kato Mak Dila, bohong dak dio tu? 2,5 tu so dek hitam itu. Ih, dio mahal katonyo sabuk coklat cak ini mah, katonyo 2,5 katonyo, mati aku. Dek, men mahal kito beli online be, Dek, nian kelah. Bener dak? Iya. Oh, ngolah ke. Nah, di sini nah toko olahraga sebelah Marathon. Sekarang juga ada olahraga, banyak olahraga ni. Iya, di situ bae. Dak katek sebelah Marathon. Coklat tu banyak mereknya, tergantung. Oh, ini nah Agung Sport no. Men susah parkir, maksud aku situ be. Ambek kan, ambek kiri ayo tu. Tempat India tu lah lengkap. Yang sebelah lagi sore tu. Wah, ambulan lagi. Tuh. Ini nah ya. Nah. Apa? Toko olahraga tu, itu nak ke mano? Nak ke situ Agung itu. Oh, nak ke Agung ayo. Ya, aku tadi kepalangan lah di sini. Jangan dua tiga kali parkir. Kata itu lah, aku nyebrang dewek jalan kaki. Parkir sini sempitnya. Oh, lari mek kaki limo, belakang kaki limo ni. Ya Allah, ngantuk mataku. Nak tidur ini. Oh, Haji Bazar ni. Iya, di sini lah dia omong si Nur. Bunda kan nak belanjo sih. Belum, tapi ini no, masih sepi. Pasar Beduk. Kan sepi kan? Cengit-cengit. Kita bawa sini, Bunda, kaki. Iyalah, lebaran. Aku dak galak lagi, Dek, di perumahan. Jadilah bae tahun kemarin kita pecak jujungmu. Kenapa di perumahan kita tadi? Ada apa pula? Sini anakku jingok di perumahan. Bukannya di Masjid Agung? Ayah sama abang ni. Idul Adhanya. Hah? Itu dak kagum di rumah, di situ, di perumahan. Oh, di rumah. Oh, ayah sama abang salah, eh? Oh, iya, sakit hati ni anak haram pula ni ibu itu. Ngomongin pula, geser dikit kan. Dah, sendal kito, katonyo. Ngapo pulo sendal nak taruh sini, kato ibu yang lain lagi. Ui. Allah, dah mati aku masjid perumahan, oi. Tidak akan pernah lagi aku sholat lebaran di masjid itu. Nian, untuk kepindah tempat lain aku. Mula Soalnya aku males, Dek, masjid sholat itu, tarawih itu. Kecewa aku sama perumahan sebenarnya. Itu kan ujung tuh tantangan ujian kan. Nah, hujan terus, oh. Oh, idak katik yuk, wong jualan di KI yuk. Caknyo yuk. Jual murah dia langsung tigo 10 pickup itu. Aku. Lalu aku jingok online 80.000 cuma sabuk coklat. Tak tahu di sini ya. 100 saya di sini. Tidak apa-apa, kan 100 kita beli. Oh, banyak no, Metro Sport ado di situ. Indonesia-nyo katik. Tapi yang ngetop ni si Agung Sport ini. Tadi Agung Sport. Oh, parkir. Sehat. Ini Agung Sport. Iya, inilah. Oh, ada semua. Oh, payung pulo. Palembang ujan, Palembang ujan, nah. Palembang banjir, nah. No. No.